et põhimõtteliselt ühe päeva jooksul 97% sularahast põhimõtteliselt kaotas oma väärtuse ühel õhtul. Ja kui sa vaatad, see oli umbes pool sularaha majandust põhimõtteliselt. Võib-olla pool majandust, väga palju on varimajandus, korruptsiooni, aga siiski nii see toimus. Ja lõpuks ikkagi peaaegu kõik sellest rahast jõudis panka, mis nagu põhimõtteliselt ei oleks tohtinud olla. No, mul on isiklike sõpru näiteks, kes rääkis mulle, kuidas see toimus. Et, no ma ei tea, 70% sellest rahast said tagasi ja siis uues vääringus. Et noh, need lahendused leiti, ütleme nii. Tervist, head kuulajad! Et alustame siis 2019. aasta esimese podcastiga ja meil on hea meel täna tervitada meile külla tulnud Mats Kuuskemaad, kes on siis töötanud Indias majandusdiplomaadina ja konsulina ning praegu on Pekingis Eesti saatkonnas poliitiline diplomaat, kes tegeleb siis Eesti poliitiliste suhetega Hiinas. Ja teema, mida me puudutada tahame, on siis suhted, Eesti suhted India ja Hiinaga, aga võib-olla natuke laiemalt avada kuulajatele seda perspektiivi, mis Aasia majandustes toimub, kuidas neil läheb, kuidas nad võib-olla eristuvad lääneriikidest ja kuna Matsil on unikaalne kogemus ja võimalus olla elada nii Indias kui Hiinas, siis ma usun, et see perspektiiv on põnev kuulata. Aga alustame siis võib-olla esimese osaga ja kuna su esimene kogemus oli Indias, siis võib-olla puudutame seda. Aga enne seda võib-olla põgusalt ka natuke paar sõna sinu tagataustast, et äkki sa natuke räägid kuulajatele, kuidas üldse sellisesse riiki nagu India sattusid elama ja töötama ja pärast Hiina ja milline on su hariduste, mis sind sinna viis? Jaa, aitäh külla kutsest ja head aastat. Et ma õppisin Inglismaal poliitikat ja majandussegamini, et mõlemad on nii-öelda minu suund ja see on diplomaat on natuke selline mugav töö, et sa saad kõike natuke teha ja kogu aeg muuta, et siis ma teangi paljust asjast natuke, aga võib-olla vähestest asjadest palju. Ma alati mul ei soov minna mingisse suurde kasvasse riiki tööle, Eestil tegelikult hästi vähe saatkondi väljas pool Euroopat, see on ikka, me oleme väga Euroopa keskne maailmavaade põhimõtteliselt. NATO ja Euroopa Liit on väga olulised, väga palju eksporti läheb sinna, aga tegelikult maailm on palju suurem. Et ma arvan, minu generatsioon peab seda mõnes mõttes muutma. Ja sellest ma tahtsingi minna ühte suurde riiki. Indias oli just saatkond avatud üks aasta enne, kui ma läksin sinna. Nii et ma ütlesin selle kohta, et see on nagu startup embassy. Ja kõik kasvad hästi palju. Ka just konsulaarvaldkonnas esimene aasta oli seal, noh, viisad oli üks väike osa, mis me tegime elamisload, ka inimesi kolis üha rohkem Eestisse. Esimene aasta oli 600 viisat, viimasel aastal oli 2000. Et noh, kõik vaikselt kasvab. Praegu on vist 3000 või 4000. Et selles mõttes, see on lihtsalt üks väike number, aga kõik asju saab seal nagu kordades ja kordades kasvatada. Indias üks suund, mida ma majandusel natuke rohkem tegelesin, oli e-residentsuse tutvustamine. Samamoodi ma vaikselt nii-öelda laienesime, seal võtsime EAS inimesi tööle ja nii edasi. Kuidas seda palju vastu võeti? Oli huvi suur? India, absoluutselt India on tegelikult päris suur turg. Seal on päris palju selliseid nii-öelda keskastme eksperte, kes võib-olla tahaks enda firmat teha, võib-olla konsultatsiooni teha. Paljud tahavad ka tegelikult Euroopasse kolida mingi hetk. Et see huvi on päris suur. Ja nii-öelda, kõik need e-teemad on Indiaks ka hästi olulised. Positiivne kuulda. Aga kaua sa seal kokku elasid ja kus sa elasid seal? Ma olin seal 3,5 aastat ja meie saatkond on Delhis. Ma hästi palju reisisin ringi igal pool, aga väga palju ka Lõuna-Indiasse, kus olid meie 14 Eesti kodanikust laevakaitset. Mm-hmm. Et kõik ütlesid mulle, et ära mõnetas, et sa selle teemaga ei pea tegelema, et kohe saavad koju. Aga nad olid ka seal vist kuu aega enne minu äratulekut, siis nad läksid lõpuks koju ära. Et nende kaasusega hästi palju tegelesin kohtutes ja vanglates ja sellised asjad. No hea kuulda, et see sai positiivse lõppu, aga peamine töö oligi sul siis nagu konsulina... Peamine konsulaar, jah. Majandus oli nii palju kui aega üle ja jäi juba vähem. Okay. Aga siiski olulised teemas. Aga... Võib-olla siis alustakski Indiasse natuke sissevaatega, et kuidas kõigepealt su oma mulje, et sellisest Indiast koha peal on, et tegu on ikkagi maailma suurima rahvaarmuga riigiga, kus elab 1,3 miljardit inimest ja ta on ka suurim demokraatia.
et võib-olla sa natuke räägid, et kuidas kõigepealt see eluolu sulle üldiselt seal tundus ringi käies, ma ei tea, põhi versus lõuna, Delhi versus Mumbai, et mis piirkonnad omal olid sümpaatsed ja meeldisid? Ma arvan esiteks, et see kujutlus Indias, mis paljudel inimestel on selline üsna ekstreemne reisikogemus nii-öelda. Aga tegelikult, kui sa elad seal, siis on Indiat, India on ühtlasi väga rikas riik kui ka väga vaene riik kohati, et seal on kõike ja regionaalsed erinevused väga suured muidugi, et seal on näiteks ma vaatasin statistikat, et kirjaoskus on osariigit ja mõnes osariigis 63%, mõnes osariigis 93%. Ja samamoodi mingi elu kvaliteet, SKT ja et kui me natuke üle ühtsustan, siis nii-öelda mõned kesed Indiat olevad osariigid natuke maha jäänud ja mõned siis kirde India ka, mis on täiesti eraldi, natuke nii-öelda ära lõigatud mäed on seal. Aga sellist nagu, on seal ka mingid omad tööstusbaasid või nagu rannikualad, nagu Hiinas tihti teame, et sellised mingid piirkonnad, mis on oluliselt ettejõud teistest, et ikkagi üsna ühtlaselt, need ärikeskus on üsna ühtlaselt jaotatud. Võib-olla võib öelda, et Lõuna-Indias on rohkem kohti, mis on rohkem arenenud, aga päris palju on selliseid IT-keskuseid, ma ei tea, Hyderabad või Bangalore ja siis finantskeskus on Mumbai ja seal on palju filmi, Delhis on palju, ma ei tea, moodi ja igasugused muid asjad, need nii-öelda kõik. Ma ütleks, et creative industries, et nad on Indias edukamad, sest neid ei saa väga reguleerida. Et India üks suur probleem on see, et regulatsioon on hästi, natuke üle reguleeritakse asju, seadused on liiga laialt tõlgendatavad ja siin neid rakendatakse valikuliselt. Et kõik need tööstused, kus sa saad natuke vähem seda praktikas ellu viia, on India on mõnes mõttes edukam. Et samamoodi kõik need e-valdkonnad, et see teeb hästi suure hüppe, aga kui sa midagi toodad mingid jalatseid seal, siis võib-olla traditsioonilt on hästi, hästi raske saada igast lubasid, asju ellu viida. Aga India teadupoolest töötab ka paberil vähemalt plaanimajandusen, et oli sul ka kokkupuudet natuke selle teemaga, et kuidas see toimis, et me teame, Hiina on suur plaanimajandusega riik, et kuidas India puhul plaanimajandus rakendatakse olukorras, kus tegu on ikkagi demokraatliku riigiga, võib-olla siuke keskvalitsuse kontroll on natuke väiksem riigi üle kui näiteks Hiinas, et on see näide seal nagu edukas või on seal mingid edukaid näiteid, on seal oma vigu, et kas saad seda teemat natuke avada? Tegelikult Modi valitsus ajal, Modi oli vist tulnud võimule ka 2014 äkki, et see on umbes samal ajal, kui ma sinna läksin, väga palju muutusi toimus ja üldse India tegelikult, kui ta sai iseseisvaks, siis oli esimene peaministri Nehru. Nehru oli tõesti majanduslikult suhteliselt vasakpoolne, ta lõi selle mudeli, nad väga palju riigistasid suure ettevõtteid, nad tekitasid nagu monopoolse riigi ettevõtteid. Ja kui see nii-öelda nõukogude liit kukkus kokku, siis Hiina või vabandust India hakkas ka väga palju rohkem avanema ja nad vaikselt nii-öelda on läinud üle rohkem kapitalismile. Ja näiteks Modi seal viimase valitsuse ajal on nad lõpetanud ära need 5-aastakud plaanid, et nad teevad nüüd mingid kolme aastaseid mingid arenguplaane, midagi sellist, aga nad on üha rohkem ikkagi erastanud suure ettevõtteid. Ja see, paljud riigi ettevõtted, näiteks Air India, nad on ebapraktilised, et nad ei tooda tulemust ja neist on ka raske lahti saada vahest. Et see riigi ettevõtted on samamoodi üks asi, mis mõlemas riigis on nii-öelda üks suur teema, et kuidas nendega edasi, aga India on väga edukalt ikkagi suur osa tööstusi erastanud. Vast turu jõudule rohkem oma tööd teha. Okay. Ja ma ise ka olen vaadanud, et Modi puhul mõned reformid, mis ma ise siin kirja ka panin, et üle riigiline kaupade teenuste maks, uus pankrotiseadus, rahareform, et musta majandus pidurdad, et tundub, et ikkagi päris jõulisi samme on tehtud. Aga huvitaval kombel niivisi läänest lugedes tihti on nagu kuidagi ikka see hinnak selline, et India ei ole oma potentsiaali kasutanud ja palju on veel teha ja et mõned siin tüli keskpangaga on üks teema, mis on võib-olla pildis olnud ja et kuidas nagu võib-olla seal seespoolt vaadates tundus, et ikkagi selline reforme toimus, arengut oli näha, et kas vastas see pilt tõele seespoolt, pigem ikka elu läks paremaks. Indialased on ühel poolt nagu väga uhked oma riigi üle, aga samas natuke ka nagu eestlased, et nad ei ole kunagi rahul ja see on hästi õige, see suruvadki kõik edasi. Et kindlasti Modi ajastul on tehtud edusamme, et kui sa vaatad kas või seda ease of doing business, nad on vist 142. kohalt 77. läinud.
et kindlasti no see ei ole statistiline error , eks . Aga demonetization nii-öelda see sularaha ärakaotamine , et see on üks asi , mida tegelikult nähakse pigem läbikukkumisena . Majanduseksperdid olid selle vastu , samamoodi siis arvatakse , et tollane Bank of India siis või Indian Reserve Banki nagu juht astus tagasi ilmselt sellepärast , et põhimõtteliselt ühe päeva jooksul 97% sularahast põhimõtteliselt kaotas oma väärtuse ühel õhtul . ja kui sa vaatad , see oli umbes pool sularaha majandust põhimõtteliselt , võib-olla pool majandust , väga palju on varimajandust , korruptsiooni , aga siiski nii see toimus . ja lõpuks ikkagi peaaegu kõik sellest rahast jõudis panka , mis nagu põhimõtteliselt ei oleks tohtinud olla . noh , mul on isiklikke sõpru näiteks , kes rääkis mulle , kuidas see toimus . et noh , ma ei tea , 70% sellest rahast said tagasi ja siis uues vääringus , et noh , need lahendused leiti , ütleme nii , mustal turul , et . jah , mis see mõju lõpuks oli , eks , aga jah , selles mõttes on huvitav see , võib-olla see raha teema Indias üldse , et olengi aru saanud ka , et seal on nagu kullal päris oluline tähtsus ka , kus oma sääste hoida ja kuidagi seda ruupiat nagu ei usaldata nii palju , nagu me oleme kindlasti lääneriikides valuuta puhul näinud . aga meil on, see on üks hea põhjus . jah , see on üks põhjus ja ta ongi ka aasta-aastalt pigem natuke oma väärtust kaotanud , et arusaadav ilmselt ka , miks hindud siis otsivad muid kohti . Laiem teema on see , et finantsturud lihtsalt väga hästi ei toimi seal , et jällegi , kuna bürokraatiat on liiga palju , siis kõik , mis on riigistatud nii-öelda riigipangad näiteks mingi hetk , eks nad siis laenavad liiga palju või valedel inimestel poliitilistel põhjustel , siis nad ei julge pärast kellelegi laenata , et noh , et jällegi see regulatsiooni ja siis Aga kuidas võib-olla sa hindad sellist India avatust majanduses , et on võib-olla jällegi olles nagu ka Hiinas olnud ja näinud , et sinna me teame , et paljud lääneriigid on väga suuri investeeringuid teinud ja suured tööstusettevõtted rajanud oma baas , et kas India nagu oma avatuselt ja kogu sellelt infrastruktuurilt on ta nagu võimeline võistlema selliste Aasia riikidega , kus võib-olla see infra on oluliselt parem ja ma arvan , et lihtsalt India ja Hiina ongi totaalselt erinevad riigid , et see , et nad on suured , on nagu nii-öelda sarnasus , aga noh , India eelis on tegelikult teenusmajandus . Hiina eelis on pigem tootmine . ja see ongi see nii-öelda erinevus , et India saigi nagu võib-olla rahvusvaheliseks hakkas minema sellega , kui nad tegid neid kõnekeskuseid . ja kõik , mis on nagu just e-lahendused aitavad hästi palju , on siis ettevõtte alustamine või ehitusload , kõik asjad , mis nad panevad online'i , ikkagi on kergem , saab kiiremini , lihtsamalt . et see on nagu aidanud seda avatumaks teha kindlasti . aga Rooma ehitatud päevaga , et selles mõttes pikk , palju tööd on teha ja suur probleem on seal lihtsalt see , et kui me räägime nii demokraatiast kui ka majandusest , et kui sul kohtusüsteemis on neil lihtsalt nii vähe kohtunikke ja samamoodi nii vähe ametnikke , et neil on nii tohutult üle tööd , et väga raske on mingeid lepinguid jõustada . Kui sul on kohtukaasus , see võib minna aastaid , näiteks kui ma läksin sinna , neil ei olnud veel pankrotiseadust , mis tähendab põhimõtteliselt pankrot võis sul minna 10 aastat . ja ammu on kõik raha ära kulutatud , eks ju , selleks ajaks . et noh , nad vaikselt toimetavad , et lõid selle seaduse , aga siiski kohtud on juba aeglased , et väga raske on . äkki paar sõna ka India infrastruktuurist , et see on ka üks asi , mis võib-olla tihti on inimestel pilt sellistest elektrikatkestustest ja rongidest , mis on ummistatud , et kuidas seal kohapeal see tundus , et ilmselt see osaliselt vastab ka tõele , aga oli seal ka näha selliseid suuri uhkeid uusi lennujaamu ja kiirteid , mida rajati nende aastate jooksul , kui seal olid ? absoluutselt , jaa , et lihtsalt on see , et see rahvamass on väga kiirelt kasvanud , kuigi inimestel on vähem lapsi , aga indlased elavad , ma ei tea , 10-15 aastat kauem kui , ma ei tea , paarkümmend aastat tagasi , eks . et see rahvamass kasvab ka ja inimesed kolivad nii-öelda maalt linnadesse , see on hästi kiiresti toimunud . et ma ütleks , et India edu võib-olla määrab see , et kuidas läheb nende kolmanda suurusel linnadel , ma ei tea , kas mingi 1 miljon või 2 miljonit . et kui kõik rahvas kolib sinna Delhisse , Mumbaisse ja mõnda muude suurlinna , võib-olla 5-te , siis siin suurlinnad tõesti ummistatakse ära . aga kui neil nii-öelda kolmanda ja teise järgu suurustel hakkab ka jätkuvalt hästi minema , et siis ma arvan , et Indial läheb ka hästi . et see on see võib-olla määraja , aga elektrikatkestused , muud sellised asjad , et see on jah , asi , millega tuleb harjuda , meil on alati generaatorid , eks ju , teid ehitatakse juurde , et paranevad lennujaama ja nii edasi , et seal niikuinii nii suured distantsid , et pigem nagu lendad . ja näiteks Delhi Jaipuri vahel 270 kilomeetrit , sa sõidad seal 6 tundi , kuigi seal on , ma ei tea , 8-realine tee .
aga teine asi võib-olla, mida võiks uurida, et kuidas Indias üldse selline tehnoloogiliste lahenduste kasutusele võtt inimeste seas on, et need samad, et IT-teenused ja et kas igapäeva elus mingid mobiilimaksed asjad on seal levinud, pigem mitte, on inimesed harjunud selliste uuendustega või need pole sinna veel nii suurelt jõudnud? Mobiilimaksed on tegelikult levinud, ma ütleks, et veel rohkem Hiinas. Et seal on just see, et seal ei ole nagu mingit, noh, meil on Euroopas näiteks, kujutame, et Google tahab sul lennupiletid müüa, on ju, kohe blokitakse ära, et noh, antitrust ja et turgu peab olema vabam ja nii edasi. Et seal on näiteks see WeChat, nende nii-öelda WhatsApp, mis müüb sulle kõiki asju korraga. Indias ei ole nii arenud, aga Indias on näiteks e-meditsiin on tohutult populaarne. Hästi palju küladesse kasutatakse seda, et ma ei tea, arst kusagilt ravib siin kaugelt või vaatab. Telemeditsiin, see teine. Telemeditsiin, jah. Mm-hmm. Et ma ütleks, et see ikkagi tekitab arengu hüppe ja palju võimalusi. Mm-hmm. Positiivne. Aga miks me võib-olla Indiast tahtsime täna ka alustada, on see, et see aasta on Indias suured üldvalimised. Et oled, ma ei tea, palju see igapäeva poliitikat veel Indias jälgida, aga kuidas või mida seal toodate ja mis seal on üldse need kesknemes on need teemad, mille üle see debatt käib ja hääli proovitakse võita? Et India, jah, sa küsid enne demokraati kohta, et kindlasti on probleeme, aga Indias on väga aktiivselt kasutanud võimalust olla valija, et nad valivad ikkagi erinevad valitsusi, et saadavad oppositsioonipinki tihti peale. Et viimasel ajal on nad seda üsna regulaarselt teinud tegelikult kongress, siis BJP, kongress, BJP. Ja praegu on nii-öelda see valitsev siis BJP erakond on natuke taandumas nii-öelda nende toetus vähenemas. Nad kaotsid just kolmes osariigis kongressile. Et nii-öelda selles mõttes on targad valijad, et nad ei lase kellelgi liiga palju mugavneda. Ja mis see tulemus on raske öelda, et võimalik, et või igatahes loogiline oleks, et nad kaotaks natuke toetus, see ei tähenda seda, et nad peavad valitsuse kaotama, et koalitsiooniga saavad jätkata. Ilmselt ikka peamine ka majanduslik areng, heaolu kasv ja need teemad. Et see on, meil on sarnased teemad Eestis ka nii-öelda, et osa sellest valitsuse programmist on jällegi nii-öelda Indias on ju palju kogukondi, palju erinevad religiooni ja nii edasi ja natuke selle vastanduste loomine. Mm-hmm. Ütleme, et mõnele meeldib ja paljudele jällegi ei meeldi, et sellel on mm-hmm. sarnades probleemi nagu meil. Mm-hmm. Noh, siis ei ole jah vahet, kas läänes või Aasia pool, et eks see demokraatia toimib ühtemoodi. Mm-hmm. Aga võib-olla siis hüppakski India pealt Hiina peale, et ja üks teema võib-olla, millega Hiina puhul tahaks alustada, mis on ka enim ilmselt nagu meie meedias pildis, on see, mida me näeme siis, mis on viimase eriti siin poole aastaga USA ja Hiina vahel toimumas, et pidevad importtollid teine teise kaupadele ja selline kaubandussõda ja üsna agressiivne retoorika. Et võib-olla sa avad nagu seda perspektiivi, et palju see nagu Hiina jaoks seal kohalikus elus tundub teemaks olevat ja mis need mõjud võib-olla selle majandusele on olnud, et me oleme mingit jahtumis siin majanduses näinud, aga kui suur teema see Hiina poolt vaadatuna nagu on hetkel? Ei, Hiina sees on see kindlasti number üks teema, millest räägitakse. Poliitika ringkondades, millest räägivad inimesed ja nii edasi. Et see on selge, kindlasti on ohud maailma majandusel olemas, et ma ei tahaks spekuleerida lihtsalt selle tuleviku osas just sellepärast ka, et ka minu Ameerika kolleegid, et nad ka ise ei oska selle no, ennustada, et kuidas edasi, et selles mõttes see on keeruline olukord, aga Hiina on eks ju nii-öelda teadlik ja natuke mures selles osas, aga samas jällegi palju on reforme Hiinas, mida nad võib-olla ühel päeval niikuinii kaaluksid, neil on näiteks väga suured riigiettevõtted, mis on väga palju võlgu kõigile, neil on väga tugevad subsiidiumisüsteemid, mis nagu turgu natuke, need avatud turgu rikkuvad, et ka Hiinas on seltskonna inimesi, kes tahaks majandus palju rohkem avada ja nende jaoks on see jällegi võimalus öelda, et kuulge, jätkame seda avamist, et nad tahavad just sellega nii-öelda mõnes mõttes survestada. Ja, et eks see retoorik on väga agressiivne, aga endalegi tundub, et võib-olla siin lõpuks mõlemad osapooled vajavad teine teist, et USA on Hiina kaupadele üks suuremaid turge, maailma suurim majandus, aga kui me kasvutempot vaatame, siis ikkagi selline kolmandik globaalsest kasvust tuleb Hiinast ja just
täna hommikul ka vaatasin, et Apple siin teatas, et teil iPhone'ide müük ei lähe enam nii hästi kui varasemalt, et siit tulebki välja ka, et USA ettevõtete jaoks see Hiina turg ja ligipääs sinna on täpselt sama oluline. Et majanduslikust seisukohast loomulikult loodame, et need erimeelsused suudetakse lahendada ja sest teine teisel ollakse nagu ääretult tähtsad ikkagi number 1 ja 2 majandused maailmas. Absoluutselt, aga ma arvan, et võibolla mõnedele inimestele natuke kujutlus, et hiinlased suudavad kõik ise teha, aga tegelikult nagu Hiina ettevõtted, tehnoloogia ettevõtted, näiteks Huawei, mis oli palju meedias hiljuti, et neil on väga palju USA allhankijaid, keda nad väga vajavad. Ilma nendeta oleks väga keeruline, et selles mõttes see on tõesti, ma ütlen, et mõlemas on oma partnerit vaja. Et see on üks selle maailma positiivne pool, et ta on nii globaliseerunud just majandus ja tarne ahel, et see teeb sellised konfliktide suuremad eskaleerumised, vähemalt natuke tõmbab seda ohtu maha, et sul on lihtsalt ärilised suhted nii suured. Aga teine teema, mida Hiina puhul tahaks nagu puudutada, võibolla on see siiditee ehitus. Mm-hmm. Et tundub, et see on üks selline tohutu suur projekt, mis on Hiina presidendi Xi Jinpingi selline üks nurgakivi. Me teame, et ta tahab Hiinat tõsta siis aastaks 2050 uuesti suurriigiks maailma areenil, mida ta muidugi täna juba on, aga lihtsalt veel taastada seda kunagist hiilgust ja seal on palju ambitsioon, aga see siiditee tundub olema midagi sarnast, nagu on selline Marshalli plaan omal ajal, mida USA kasutas võibolla oma mõjuvõimu tõstmiseks, et nad reaalselt suurelt investeerivad ja investeerivad mitte miljardeid, vaid sadu miljardeid. Et ja isegi pigem need summad hakkavad nagu triljonites tulema, et ja see ei ole ka midagi, mida me näeme paperil, vaid see on reaalne raha, mis lähebki infrastruktuuri investeeringutesse suuresti. Et äkki sa natuke nagu avad kuulajatele seda perspektiivi, et mida see siiditee projekt endas kujutab ja mis mõjuta võibolla poliitikas, majanduses ja ka julgeolekus, mis sellega kaasnevad. Esiteks see, et Hiina soovib maailma kaubelda, on kindlasti positiivne laias laastus. Ja mulle just meeldis, et sa tõid seal Marshalli plaani need võrdluseks, et tihti peale, kui me Hiinat kritiseerime ja vaatame, mida Hiina teeb, siis me unustame ära, et võibolla me oleme kunagi sarnast asja teinud lääne maailmas mingil määral. Et väga palju kriitikat on kindlasti ka selle siiditee suunas just praegu kaubandussõja kontekstis nii-öelda, et väga palju üldse vaatakse, mida Hiina teeb ja oleks mures ja nii edasi. Et see on võibolla nii-öelda tihti minnaks alati ühest äärmusest teise. Aga et kui me vaatame näiteks nende projektide nii-öelda jätkusuutlikust, mis on hästi palju kritiseeritud, siis ka 90-tel näiteks Aafrika riikidel tekis tohutu riigi võlad lääne riikide ees, kes samamoodi ehitsis sinna infrastruktuuri projekte ja siis mingi hetkel mõeldi asju ümber. Et Hiina vaatenurgast kõik need projektid on lihtsalt mõnes mõttes hästi suur poliitiline edu, et see on nende jaoks olnud see põhiteema, et nad saavad näidata, teeme loome uusi turge, et see on kindlasti üks eesmärk. Aga võibolla need muud mured on natuke sinna nii-öelda varju on nende enda jaoks ja samamoodi Hiina enda sees on ka kõik kõigile võlgu. Et Hiina enda sees on nad ka näiteks vaesemates provintsis ehitavad tohutud teid ja maanteid asju ja need provintsid peavad mingi hetk ka selle välja maksma. Ja et see ongi natuke võibolla selline Hiina arengumudel, eks, et sul on nagu alati olnud ka lääne tööstuspaasid, kes on ida tööstuspaasid, kes on rannikualas jõukamad, subsideerinud lääne ülesehitust ja võibolla täna see infrastruktuur ja kogu need säästud, mis on mobiliseeritud Hiinas sees, on suuresti oma töö ära teinud, et peab ütlema, et tihti ka ise niivisi seal käies ja reisides see on nagu tase on seal ikkagi, teeb ka lääneriikidele sageli silmad ette, kõik kiirrongi, võrgustikud, uued lennujaamad, et nüüd on küsimus, kuhu siis neid sääste edasi mobiliseerida ja siis mulle tundub, et on leitud siis see, et kasutame seda kapasiteeti, mis üles on ehitatud ära ja suuname seda siis siidide projektidesse ja see on jumala õige, et ega kõik need projektid vast kindlasti oma tasuvusega nagu positiivsel poolel ei ole, aga selge see, et selline kaubandusahelaid nad päris jõuliselt üles ehitavad ja tundub, et siis veel kõige rohkem just siia nagu ka Euroopa suunale see lõpsihtmärk peaks olema need kaks suurt majandusala siis ühendada, eks? Jah, et Hiina vaatenurast on see, aga mõnes mõttes see tihti peale on hea investeering, nad väga tahavad just laenata, nad tahavad laenu anda ja nii edasi, et aga Euroopa liidu sees selle ei ole mingit point, et me saame palju odamalt laenata. Ja meil on ka ühtlased reeglid, et selles mõttes, kui keegi tahab Eestisse või ma ei tea, ala Rail Baltic, näiteks kujutame, et tunneks siis huvi selle vastu,
siis nad peaksid Euroopa Liidu seadusandlust järgima. Ja kui see seadusandlus on piisavalt hea, siis see on meie probleem. Arusaadav. Aga teine poliitika, mida võibolla tahaks ka puudutada, on Made in China 2025, mis siin vahepeal oli palju meedias, siis mulle tundus, et natuke ta ka nagu sattus mingite rünnakute alla ja eriti ka USA's tuli ta teravdatud tähelepanu alla, nüüd natuke tagaplaanile tõmmatud seda teemat, aga kindlasti ta elab nagu oma elu, aga võibolla avad ka natuke seda poliitikat, et mis Hiina valitsusel selle agendaga kavas on ja mis nagu valdkondi see Made in China 2025 puudutab. Ei, Hiinal on üleüldiselt hästi tugev industriaalpoliitika ja võibolla Made in China 2025 on üks nii-öelda slogan, mida kõik on hästi palju kuulnud. Et see on mõnes mõttes natuke suure kella külge pandud. Ja see küsimus, miks, on võibolla eelkõige sellepärast, et seal on nii-öelda need targetid märgitud. Et me tahame, et nii ja nii palju mingid eks asjad oodetakse Hiinas. Ja see on mõned poliitikaringkonna Washingtonis ja mujal natuke ära ehmatanud. Ja Hiinased on ise ka sellest aru saanud, nad enam nendest targetidest väga ei räägi. Aga kui me räägime üleüldiselt jällegi Hiina industriaalpoliitikast, siis see ei ole nagu ühtlane tõus, et Hiina võtab kõik üle, teeb kõike paremini kui lähes, et see on väga suur väljakutse, kui sa tahad nii-öelda seda middle income trappi vältida ja teha suurt arengu hüpet. Et on valdkond kindlasti, kus nad on edukad, näiteks peetakse näiteks elektriautosid, nad toodavad väga-väga palju, neil on väga palju erinevaid tooteid ja nii edasi, et nad on suhteliselt edukad, aga on näiteks lennundus, mis on üsna huvitav teema, et neil on üks riiklik nagu lennukehitus ettevõtte Comac, et nad on vist kolm erinevat suurt mudelit toodavad. Ja esimene mudel vist ARJ21, et kui ma mitte keegi ei tahan seda osta, siis on põhjust pidi ühe lennufirma nagu ära osma, et seda saaks nagu katsetada. Et selles mõttes, noh, nad on väga-väga palju raha kulutanud sellel alal, aga neil on kindlasti veel pikk tee minna, et reaalselt muutuda nagu kasumlikuks ja. Minu arust Ryanair äkki vist tegi neile mingi hiigel tellimus, aga tühistas ka lõpuks selle ära, et ikka noh, vaadata, kuidas see tehnoloogia seal areneb just lennunduses ka, et eks olegi hea näida, aga samas mingid kiirrongid asjad jällegi teame, et see võrgustik on neil maru võimas ja ongi Hiina tootjad ka suurimad tegijad sellel turul, kui vanast olid seal Siemensid ja Alstromid ja teised ees, et on kohti, kus nad on päris kiirelt järgi võtta, aga jah, kindel see, et see on siuke vaikne samm-sammu haaval minek, et noh, kui me mõtlemegi seda ka seda kesk nagu klassi lõksu või middle income trap, et see ongi selline, noh, kui me mõtleme Aasia näidete peale, ega palju ei ole riike, kes on suut sellest välja rabeleda ja minna seal väärtusahelas kõrgemale, siin võibolla Korea on üks näide, Singapur on üks näide, aga enamus riikidel tekib see, noh, see eeldab ikkagi väga head selliseid institutsioone, haritust, kõik need klotsid peavad kokku minema kapitaliturud, et tõsiselt see väärtusahe ahel nagu järgmisele levelile läheks ja sükselt tootmiselt nagu ka ise arendamise peale rohkem tiigutakse. Ei, kui me vaatame ka Korea ja Jaapani arenemist, siis samamoodi on tegelikult kaitsesid oma nii-öelda kasvavaid tööstuseid, et selles mõttes Hiina vahelised see, et on lihtsalt suurem. Jah, eks siin ongi see loogik, et loomulikult kui sa nagu paned inimese väikse lapse jooksma Usain Boltiga, siis noh, selge see, et seal ei ole mõtet, kui seda konkurentsi lasta teha, et sa algus ikka pead natuke abistama, et järgi saada ja lõpuks jällegi, et kõik võivad sellest võita ja Hiina nagu on kohati võibolla natuke isegi liiga agressiivne selles olnud, aga seda teed nad on selgelt läinud. Võibolla üks valdkond on ka tehnoloogiasektor, et kindlasti, kus ma usun, et Hiinas on teamegi need Alibabad, Tencentid, et nad on sama suured kui lääne ettevõtted. Tundub, et nende teenused on kohati veel võimsamad isegi. Võtamegi need mobiilimaksed, see on hea näide. Sest ennem korra läbi jooksis, et kui USA's tehakse kuskil 2 triljoni dollaris aastas mobiilimakseid, siis Hiinas vist on säkki kuskil 14 või 15 triljonit, et on valdkondi, kus neil on ikkagi tohutu selline võimekus üles ehitatud ja mulle tundub, et siin tuleb natuke ka Aasia kultuuri eripära mängu, et nad on üsna avatud tehnoloogilistele uuendustele. Et see on midagi, mida võibolla läänes on vähem näha. Kindlasti meil on lihtsalt palju rohkem regulatsiooni ja palju kiiremini, et neil ei ole nii-öelda andmekaitse ja sellise asja, nad ei pea nii palju muretsema sellepärast, et selles mõttes on ettevõtete liht
lihtsam laiendada, lihtsam jõulisemalt toimetada ja minna inimeste kõikidesse eluvaldkondadesse. Ja ma ütleks, et üleüldiselt Hiina on edukas mõnes mõttes nendes aadel, mis on nii-öelda uuemad ja arenevad. Et ala elektriautosid on, noh, elektriautod on uuem, sest see peab lääne, ma ei tea, Mercedesega kohe hakkama võistlema, eks. Et samamoodi on nii-öelda tehisintellekt ja tehnoloogia, see on, sa saad teha arengu hüppe teisest ette minna. Üks teema, mida põgusalt tahtsin ka puudutada, et see sama, mis võib-olla jällegi palju räägitakse, et see Hiina kasvu jahtumine on seal siis lihtsalt tsükliline jahtumine, on see kaubandussõjast tulenev, aga on see midagi, mida nagu võib-olla seal koha peal olles on näha, et kuidagi, ma ei tea, kraanasid on vähem või inimesed on maru mures või see ei ole nagu ilmselt teema, mis seal niivisi välja torkab. Hiina kindlasti on, eks, ta ei ole kapitalismi majandus, ta on ikkagi segamajandus selgelt ja selles mõttes võib öelda, et kaubandussõda on kahjuks teinud majanduse palju poliitilisemaks. Et selles mõttes on see tõde nagu tänapäeval raskem otsida, ega majandusametnik või majandusajakirjanikud aegelt kaebavad selle üle, et neil on raske töö, et need on, kõiki nende numbreid vaadatakse väga täpselt. Et nii palju ma võin jagada sinu. Jah. Aga üks teema võibolla, mida võiks põgusalt nii India kui Hiina puhul puudutada, on ka keskkond. Et jällegi, kuna sul hea võimalus olda elada mõlemas kohas, et kuidas see on nagu teema, mis on palju see teema üldse mõlemas riigis pildis on, palju taga tegeletakse. Endale jällegi tundub, et vähemalt olles jälginud natuke rohkem Hiina majandus, siis see on kindlasti üks teema, millele tahetakse rohkem rõhku panna ja tegeleda, sest need probleemid on päris suured seal. Ma olen täiesti nõus, et see on üks teema ka, mille Xi Jinping on võtnud nii-öelda oma valitsuse programmi. Et eelmine aasta kirjutati see põhiseadusse, et keskkonnakaitse ja kolonis on ja linnade õhus aasta näiteks on väga palju madalam, kui ta oli. Et selle kindlasti tegeletakse, keskkonna MTÜ-del lubatakse toimetada. Meil on see näiteks Teeme ära, mis on väga aktiivne, nad töötavad vist 700 erineva MTÜ-ga üle Hiina. Ma ei tea, ka 100 000 inimesi käis koristamas seal. Et see on lihtsalt üks väike näide, aga asjad toimivad ja nii-öelda vabakondadel on ka nii-öelda tsoon ja roll selle nii-öelda valitsuse poliitika elluviimiseks. Aga Indias samas on see midagi, kui võib-olla veel ei ole nii palju ressursse, et see nüüd prioriteediks suurelt võtta või on ka seal mingid positiivseid arenguid teha, sest sagel inimesed olles ise ka Hiinas elanud üle aasta, siis noh, see ikkagi on tuntav see erinevus Lääne-Euroopaga, et ongi, et lähed õhtul, teed väikse jooksu linna peal, tuled tagasi ja ikkagi tunned, et sul on selline mingi väike heitkaasid või mingi tolm käe peale tekkinud, et see on ikka kohati suur linnades päris suur probleem, aga positiivne tegeletakse, aga kuidas noh, jällegi loed, et Indias peaks asi nagu grammi võrra justkui veel hullem sagel olema. Kindlasti, et Indias on, neid teelis ongi õhus aasta on mis kaks korda suurem, see aasta keskmine kui Pekingis. Et vanasti see ei olnud nii, et ja India on nii-öelda territoriaalselt tegelikult elab hästi väga palju inimesi ka väga väikestel aladel ka, ta on nii-öelda rohkem maas kinni nii-öelda või noh, mägede vahel tihti peale. Ja, et seal on väga raske seda muutust väga kiirelt tuua samamoodi. Et Hiina võib olla suutlikum selliseid nii-öelda kommunismi või isenesest tegelikult. Sul on lihtsam nagu poliitikaid ülevalt alla ellu viia. Indias on see, et sa võid soovida, aga see ikkagi sa pead ootama, et see rahvas ise nii-öelda kultuur muutuks. Aga meil ka 15 aastat tagasi loobiti prügi maha palju rohkem kui praegu, et selles mõttes me ei saa, et kõigil on samad probleemid. Proportsioonid on erinevad. Nüüd võib-olla viimase väikse teemana puudutaks ka Eesti ettevõtjate ja inimeste tegemusi mõlemas riigis, et võib-olla alustuseks üldisem küsimus, et kui üldse võrrelda sellist ärikeskkonda, et sa päris hästi juba tõid välja selle, et kindlasti India natuke rohkem teenuste poole, Hiinas tööstuses oma võimalused, aga on seal mingi suur erinevus ka, kui nüüd Eesti ettevõtja tahaks kummalegi turule minna, et ega ta kerge kindlasti ole võrreldes siin Euroopa turgudega. Aga kas need kaks ärikeskkonda kuidagi väga erinevad teineteisest või oluliselt mitte? Nad on erinevad. Ma olen selles osas nõus, et mõlemas kultuurist, no üleüldse on oluliselt isiklik kontaktid. Et Indias võib olla isegi veel tibakene rohkem kui Hiinas. Ja muidugi ärikeskkond on selles mõttes oluline, et Hiina on rohkem nagu nii-öelda rule-based, et seal pead seadusi väga täpselt jälgima.
sa ei pruugi , sa ei saa Eesti teavitust , kui need muutuvad . sa pead need ise kuidagi välja uurima , et midagi muutus , näiteks kui sul on head tööd , raamatupidajad või muud inimesed , et kes sind teavitavad . ja Indias on see , et see praktika ja see reaalsus alati ei lähe nagu täpselt kokku . et see lihtsalt , need on kultuuri erinevused ja see on lihtsalt see , et seadused on laialt tõlgendatavad . et selles mõttes on hästi erinevad , mõnes mõttes seal tegutsemine . ja Indias on tõesti see kontaktipõhisus on tohutult oluline , sa pead käima ja nägu näitama regulaarselt . näiteks meie saatkonnas näiteks kohalikud töötajad , sa pead tohutult palju nendega suhtlema . et siis nad teevad oma töö hästi ära , et muidu nad natuke unustavad sind ära ja sa mõtled , et ei ole nii oluline . Puht praktiline küsimus , kuidas keeleliselt , noh , Indias ma kujutan ette , inglise keelega on natuke lihtsam , Hiinas ma kujutan ette , et päris raske ikkagi ettevõtjatega jutule saada , et siis ongi ilmselt ka saatkondade ja teiste inimeste abi , et kes seal koha peal saavad nagu seda suhtlust vahendada , et kuidas see on ? ei , hiinlastel endal tihti on tõlgid või siis neil on ettevõttes keegi üks nii-öelda tõlk , kes tõlgib asju ära , aga selles mõttes , et tihtipeale tasub sinna võtta kaasa keegi , kes oskab hiina keelt , sest siis sa saad aru , mida nad omavahel räägivad . et see on alati väärtuslik , et ja tihtipeale tõlgid , nad ei pruugi kõigest aru saada , seal peavad väiksed erinevused juhtuda , et . On siis ka näiteid nii-öelda , kes on edukalt nii India kui Hiina turul mõned ettevõtted tegutsenud ja kellel on hästi seal läinud , et ma ise mäletan , see oli küll 10 aastat tagasi , kui ma tegin oma lõputööd peaaegu 10 aastat tagasi Aasias olles ja Hiinas olles , et siis nagu kuidagi öeldigi , et ka pidime seal ühes aines nagu uurima natuke case study sid , et oma riigi ettevõtetest ja siis ikka öeldi , et Eestist , et noh , lihtsam võtta mõni Soome ettevõte , et Eestis polegi väga nii suurelt tegutsevaid ettevõtteid Hiina turul ja üksikud näited , kes nagu proovisid sisse saada , aga siukseid suuri läbimurdeid oli nagu üsna vähe , et on seal mingeid muutusi , näiteid , mida saab tuua , et kes on selle turu enda jaoks avastanud ? see on tegelikult hea soovitus , et kui sul ei ole Eesti kontakte , siis otsi mõned Skandinaavia kontaktid , näiteks mõni ettevõte , kellel on osaliselt Skandinaavia omandus või mõni kohapealne inimene , kes saab nii-öelda koha pealt asju teha , et väga raske on Indias kindlasti äri teha , ilma et sa ei oleks seal koha peal , et väga raske on saavutada midagi . Hiinas see aasta on , vabandust , eelmisel aastal väga edukalt avas oma suure tehase Saare Erexel , puitmajad . Palju on tehnoloogiaettevõtted , mis siis näiteks toimetavad hiinlastega siis kolmandatel turgudel , et mis annab neile nii-öelda suurust juurde ja kogemust , et siis Taxify'l on päris märgatav Hiina investeering . ja on veel mõningaid ja Indias näiteks Cityintel hakkas see aasta müüma , aga ka 4 aastat valmistas ette , et oma nii-öelda tarku lampe müüa , targad linnad on ka hästi populaarne teema mõlemas riigis . Väga positiivne , et neid on tekkinud . ja võib-olla lõpetuseks ka üks teema , et kui nüüd mõni ettevõtja tunneb huvi nende turgude vastu , et kust ta siis alustama peaks ja kuhu poole pöörduma , et sinna , on see India või Hiina , siis mõelda , kuidas sinna turule saada . ma arvan , et hea algus oleks EAS ja Aasia infokeskus , et nad teevad mingeid teenuseid , seal on väike commitment fee , mingi 300 või 400 eurot , nad teevad ekspordipartneri otsinguid , aga mitte ainult Hiina , India , vaid ka Korea , Jaapan . ja nad teevad ka mingeid pikemaid selliseid turu uuringuid põhimõtteliselt mingites riikides , et nad üritavad seda väärtust pakkuda , mis oleks hea algus . aga jah , kontaktid tuleb luua ja kohal tuleb käia . aga suur aitäh sulle , Mats , nende mõtete eest , et nagu me nägime , siis mõlemad riigid on suured , aga väga erinevad seespoolt ja kindlasti väärivad vaatamist ja avastamisvõimalust , et ma usun nii reisides , nii äriliselt kui ka silma peal hoida , mis nendes majandustes toimub , et nii nagu öeldud , et Hiina on riik , kus tuleb ikkagi suur osa nii-öelda täiendavast kasvust maailmas ja nii ta on ja India on see võib-olla , kellele palju panustatakse , et see on oluline kasvuturg , aga et ta võtaks selle veduri üks hetk üle ka Hiinalt , kus paratamatult kasvutempo natuke jaheneb . nii et ootame-vaatame , põnevad aastad tulemas ja Indial kindlasti ka see aasta valimistega seoses siis huvitav näha , mis hinnangu valijad Modile annavad . aitäh kutse eest ja muidugi loodame rohkem Eesti ettevõtjaid näha Hiinas endas , kõik plaanid ei realiseeru , aga elukogemuse saate ikka . aitäh . aitäh .